Potiamus mancare dae sas peleas de sos pastores e de sos operajos sardos, batutos a s'esasperatzione? No! Non potiamus mancare. Nois non semus su pòpulu, ma sicuramente semus espressione de cussa rebellione chi est chiara, chi non si bi achet prus a la suportare. E semus inoche danne ideas de pache a ideas chi nos benin chi non son de pache, chi son prus de gherra chi non de pache. Eo so inoche comente esponente de su comitatu Si No Nucle chi est preparanne custa zente de Sardigna, fizos de Sardigna, a far andare a votare unu referendum supra de su nucleare chi s'at a votare In veranu de cust'annu, de s'annu imbeniente, su duamiza e ùndighi, paris chi sas eletziones comunales amministrativas, in cue totu sos sardos an a èssere cramatos a esprìmere unu pàrrere supra de una cuestione chi detzidit destinos issoros issoro e de fizos e bifizos pro a su nessi trechentamìza annos. Cussu est su pòpulu, su chi 'enit cramatu a iscrìere in un'ischeda cale devet èssere su destinu de custa terra e de sa zente chi bi abitat e chi b'at a abitare in s'imbeniente. Cussu est su pòpulu, cussu est su chi nois devimus fàghere in modu de cramare, de l'informare, de ischire ite est andende a detzìdere. Ecco, poite bisonzat de bi essere in custa occasione, est doverosu, est doverosu, ca sos messaggios de pache benin dae custas cosas, non benin da l'istare ripetinne e torrannelu a narrere e poi non facher nudda pro acher pache. E sichire a allevare invece partzialitates, interesses personales, interesses de grupu, interesses de partitu e cosi via. Nois non cherimus esser su pòpulu ma cherimus cramare su pòpulu a esser pòpulu. Ca semus convintos chi cando su pòpulu pigat cussèntzia de esser pòpulu non b'at arma chi lu potet bìnghere. Diventat invincibile. Est in cue sa fortza de donzunu. Nois potimus dare solu su contributu nostru, additzionare sa pache nostra a sa pache de sos àteros, e una pache supa de s'àtera, supa de s'àtera, supa de s'àtera, achet aberu sa pache e resessit a cuntrastare cussos chi invece sas cullas bi cheren pònnere, bi cheren allevare bombas, bi cheren allevare gherras, bi cheren arrivare impositziones a àteros pòpulos. Nois la pensamus diversamente. A me il compito di chiudere.